Imagina intentar concentrarte mientras varias voces hablan dentro de tu cabeza al mismo tiempo. Te insultan, te distraen, te observan, y aunque nadie más pueda escucharlas, para ti son completamente reales. Hoy vamos a hablar sobre la esquizofrenia, y más adelante en este video escucharás una simulación creada para mostrar cómo pueden sentirse estas experiencias. ¿Qué es realmente? La esquizofrenia es un trastorno mental que puede alterar la percepción de la realidad. Muchas personas creen erróneamente que significa tener múltiples personalidades, pero eso es falso. La esquizofrenia puede incluir alucinaciones, delirios, pensamientos desorganizados y dificultad para distinguir qué es real y qué no. Uno de los síntomas más conocidos son las voces. ¿Cómo son esas voces? Las voces no siempre suenan iguales. Algunas personas escuchan murmullos, críticas constantes, amenazas, conversaciones sobre ellas. Otras escuchan voces que comentan absolutamente todo lo que hacen. Y aquí está lo importante. No se sienten como pensamientos normales. Se sienten externas, reales, como si alguien estuviera realmente hablando. ¿Por qué ocurre? Los investigadores creen que ciertas áreas del cerebro procesan información de forma distinta, especialmente regiones relacionadas con lenguaje, percepción y dopamina. Eso puede hacer que pensamientos internos sean interpretados como sonidos externos. Por eso, muchas personas describen las voces como si vinieran de otra persona. Pero escuchar una explicación no es suficiente para entenderlo realmente. Así que ahora, vas a escuchar una simulación creada para representar cómo algunas personas experimentan estas voces diariamente. Usa audífonos para una experiencia más inmersiva. Ahora imagina escuchar algo parecido a esto durante horas, o incluso todos los días. Eso es parte de lo que hace la esquizofrenia tan difícil de explicar para quienes nunca la han vivido, porque desde afuera es invisible. Pero para quien la padece, la experiencia puede sentirse completamente real. Eres un inútil, inservible. No sirves para nada, solamente estás ahí estorbando. Creo que se está despertando. Buenos días, dormilón. Descansas. Levántate, flojo, levántate. No haces nada más que dormir y estorbar. Para nada. ¿Qué te pasa, inútil, imbécil, inservible? ¿Qué quieres? ¿Te quieres tomar tu medicina? No, pues no te vas a tomar tu medicina. No te tomes tu medicina. No te tomes la medicina. ¿Qué pasa? ¿No te gusta la música? ¿No te gusta la música? Hola de nuevo. Somos demonios en tu cabeza. No hay salida, no hay escapatoria. No me puedes callar. ¿Qué pasa? ¿Quieres medicina? No lo tomes. Mi medicamento te mata, te mata, te mata. Te mata, te mata, te mata. Te vas a morir. No es real.
¿Qué abres? ¿Qué pasa? ¿Qué? No hay nadie. Dale. ¿Qué te pasa? ¿Te asusta? ¿Tienes miedo? ¿Quieres escapar? ¿Quieres llorar? ¿Quieres el medicamento? No tomes el medicamento. No tomes el medicamento. No tomes el medicamento. Haces lo que te digamos. No tomes. Ve al cajón. Ve al cajón. Saca la navaja, navaja, navaja. Saca la navaja. Mírala. Córtate, córtate, córtate. Hazte daño. Córtate, mátate, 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 mátate. Mátate. Hazme caso, escucha, escucha. No sirve, no deberías estar aquí. No sirves para nada. Eres un estúpido, eres un inútil. No sirves, no sirves, no sirves, no sirves, no sirves, no sirves, no sirves. Estúpido, inservible, asqueroso. El estigma. Durante años, la esquizofrenia fue representada como algo monstruoso en películas e internet. Eso creó muchísimo miedo. Pero la realidad es más compleja. Muchas personas con esquizofrenia trabajan, estudian, tienen familias y llevan vidas normales con tratamiento adecuado. Lo más perturbador de la esquizofrenia no son solo las voces. Es entender que el cerebro humano tiene el poder de alterar completamente la forma en que percibimos la realidad y que para la persona que lo vive, todo se siente absolutamente verdadero. Toma ese cuchillo. Saca ese cuchillo. Se va a quedar solo.